Hristos se rodi, braćo i sestre Srbi. Želim vam se najbolje u predstojećoj godini. Dosta jebote. Okay, this is happening. Just do it! Alkalne vode kao što je Prolom smatraju se vodama mladosti. Prolom voda, dar prirode. Ne daj se, Marko! Ti puše, Markane! Markane! ザックさん、こちら。Jesu to te kandidatkinje za udaju? Trudna sam. Mogu da ti puše, Markane!